datang dari luar kota Kediri untuk memeriahkan. Ini adalah serangkaian acara dari Hari Ulang Tahun Kota Kediri yang ke-1137. Dan Suguramu, bahagia sekali kami hadir bersama pada acara Pagelaran Seni Harmoni Kota Kediri. Boleh minta tepuk tangannya untuk Kota Kediri. Luar biasa sekali untuk hari ini. Yang merupakan puncak. Karena kita sudah melaksanakan mulai dari tanggal 28 Juli 2016. Ada banyak rangkaian acara sejak tanggal 28 Juli. Dan malam hari ini adalah puncaknya dari Harmoni Kota Kediri. Boleh tepuk tangan dong untuk Kota Kediri tercinta malam hari ini. Luar biasa sekali. Tapi Fadil kira-kira menyapa dulu untuk seluruh tamu undangan. Dan kita akan menyapa kepada yang terhormat Mas Abu selaku Wali Kota Kota Kediri beserta istri. Selamat malam Mas Abu. Kemudian yang terhormat Ibu Lili Muhibah selaku Wakil Wali Kota Kediri. Selamat malam Ibu Lili. Selanjutnya kita menyapa selamat malam juga yang terhormat dari jajaran Forkompimda, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah. Kemudian juga kita menyapa Ibu Hajayati, ini selaku Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Kediri. Dan beberapa perwakilan pejabat dari pemerintah Kota Kediri yang juga telah berpartisipasi dalam acara ini dan tidak bisa disebutkan satu persatu karena keterbatasan waktu ya Dina ya. Betul sekali. Dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih untuk seluruh tamu undangan jajaran instansi pemerintah Kota Kediri serta masyarakat Kota Kediri yang pada malam hari ini telah hadir dan berkumpul di lapangan Brawijaya tercinta ini. Ini juga merupakan salah satu kepunyaan dari Kota Kediri yang benar-benar dicintai oleh masyarakatnya ya. Ya, malam hari ini ada yang spesial karena ada banyak kejutan yang akan dihadirkan di panggung ini. Jadi jangan pulang sebelum selesai acara. Betul. Sekali kejutan. Kalau tadi udah kita saksikan bersama-sama ada jaranan tekno ya kan. Jadi jaranannya bukan jaranan biasa. Biasa kan yang makan beling kan biasanya. Kali ini bukan. Kalau biasanya bau menyan, mereka sekarang bau apa? Baunya melati, lebih harum sedikit gitu ya. Dan biasanya diiringi gamelan sekarang pakai DJ. Pakai DJ, ada DJ Ari tadi ya. Dari Jogja ya. Benar. Boleh tepuk tangan untuk kolaborasi Jarana Tekno tadi. Kita boleh ke sana, kita ingin mendekat kepada seluruh masyarakat. Tidak mau berpanjang kata kalau begitu Dina. Ya. Kita melangkah ke acara berikutnya. Kita akan sama-sama mendengarkan sambutan yang akan disampaikan oleh beliau yang terhormat Mas Abu selaku Wali Kota Kediri. Kepada Mas Abu, ayo silakan monggo Mas. Boleh banyak tepuk tangan buat Mas Abu. Kita Wali Kota Kediri yang luar biasa sedang melaksanakan acara event-event yang luar biasa untuk masyarakatnya, masyarakat Kediri atau juga untuk kota sebelah yang ingin ikut merayakan juga hari ulang tahun kali yang ke-1137. Pemerintah kota, pemerintah kota dan beberapa jajarannya sejak akhir Juli. Betul. Tentu lelah sekali, capek sekali karena hampir setiap hari ada event dalam rangka hari jadi kota sekaligus meramaikan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-71. Luar biasa sekali. Ini kita sambut Mas Abu beserta Wakil Wali Kota boleh diimbau, monggo Abu monggo. Selamat malam Mas Abu, apa kabar? Selamat malam Ibu. Baik, boleh silakan untuk Mas Abu. Ini menyapa masyarakat Kediri dan juga masyarakat dari luar Kota Kediri yang pada malam hari ini sudah ikut merayakan Hari Ulang Tahun Kota Kediri yang ke-1137. Silakan. Koken job deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian. Yang saya muliakan dan yang saya cintai seluruh masyarakat Kota Kediri. Tangannya mana ya? Gimana? Keren apa enggak acaranya? Keren ya? Bagus. Yang saya hormati Ibu Wakil Wali Kota, Ibu Lili Muhibah. Yang saya hormati Bapak Forkopimda Kota Kediri, Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Kajari, Bapak Ketua Pengadilan atau yang mewakili. Yang saya hormati Ibu Ketua Tim Penggerak PKK tercinta,
Yang saya hormati Bapak Sekda beserta seluruh jajarannya, Kepala SKPD. Yang saya hormati juga seluruh panitia, Bapak Ibu sekalian yang tidak bisa